Apa cinta itu kepanjangannya lah? Ulun minum dulu lah. Ya kalo. Umpamanya mobil itu bensin. Bib, minta maaf Bib lah. Assalamualaikum kedua belum Bib nah. Mana kopi, mana susu nih? Pun, oh susu kah? Wah, paham mana sidin. Manis banget ih. Ini sebetulnya kada perlu jua nang terlalu manis, yang penting setia. Ai iya kalah. Tahu mana acil nanti. Hiih. Cinta C-nya itu adalah apa yo, bubuhan pian? Cahaya. Ini perlu dicatat nih, kawa diulah status tuh. Kalau handak maulah status, tapi jangan tertinggal nama ulun di bawah. Cahaya, I-nya itu indah. Kemudian N-nya Nabi Muhammad, T tetap, A-nya abadi. Cahaya indah Nabi Muhammad tetap abadi. Hayyun bila hubbin kassama bila nujum. Hidup tanpa cinta itu bagaikan langit kada berbintang. Kada bercahaya pian langit ada bintang nih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pina telamah sudah nih. Belum makanan sekolah. Sama kita. Ih, sama aja. Alhamdulillah dapat aja pang lengkeng nah. Mengganjal-ganjal sedikit. Jangan nang basah-basah, tepadat pang di dalam lengkeng. Tapi alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala habibillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Segala puji bagi Allah yang masih memberikan kesehatan kepada kita sehingga saat ini, malam ini masih bisa duduk di majelis ilmu dalam undangan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duduk dengan tenang kita mendapat panggilan Allah, mendapat panggilan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sehingganya jasad ini nanti akan menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam kita ucapkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sebab dengan salawat kepada baginda Nabi Muhammad, setiap doa akan diijabah oleh Allah. Dengan salawat kepada baginda Nabi Muhammad, sebagai bukti cintanya umat kepada nabinya, dan insya Allah dia akan mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Menyebut nama baginda Nabi Muhammad adalah sebuah ibadah. Di dalam riwayat yang diriwayatkan oleh Al-Imam Ad-Dailami daripada Mu'adz ibn Jabal, beliau mengatakan, baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, "Dzikrul anbiya minal ibadah," menyebut nama nabi, menyebut para nabi, menyebut nama nabi adalah sebuah ibadah. Di sini kada disebutakan nama nabinya, entah itu nama nabi nang dikenal atau nama nabi nang kada dikenal, nama nabi nang dihafal atau apa, nama nabi nang 25 itu atau nang selebihnya. Nang 25, yang 25 aja kita kadang kada hafal. Bukannya kadang, memang kada hafal. Nang mana nabi nang pertama tahu pang, ya kalo, nang pahabisan pun tahu, nang tangah-tangahnya ni nah nang kada ingat. Nang tangah-tangahnya Nabi Zulkifli. Nabi nang keberapa nang itu? Bingung. Anak betakun. Nah, Jenang abah dahulu suah nang kaya abah. Tapi ini kada ingat lagi. Ikam takuni aja sudah ke lain. Kawan ikam ada ja kalo. Han anak nang disalahakan. Jangan disalahakan anak. Kuitan nang sebetulnya mendidik nang di SD, nang di SMP, di SMA itu kada lawas. Nang terbanyak tu kuitan sebetulnya. Jadi menyebut nama Nabi itu adalah sebuah ibadah. Apalagi ini adalah nama Nabi pemimpin semua nabi dan juga kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang ulun muliakan yaitu Al Habib Mirza, yang mana disebabkan beliau ulun bisa sampai ke sini di kampung apa tadi, Membulan, Membulan kah? Ah, Mambulau. Ah, Mambulau pian. Kalau di wadah ulun sana Mambulau nih, kada usah gin disambat di sini. Kena ngalih. Ngalih kena. Jadi ulun simpan aja dulu. Kecuali tahun depan pian undang lagi ulun kisahakan. Mambulau. Nah, alhamdulillah ulun bisa sampai ke sini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memanjangkan umur beliau dalam ketaatan kepada Allah, disehatkan badannya, dimudahkan segala urusannya, dan juga ditambahkan, nah, rezekinya, bukan bininya kada, rezeki sidin aja. Dan juga tokoh-tokoh agama, bubuhan nang sesepuh-sesepuh, ulun minta maaf. Ulun minta maaf lawan bubuhan pian, bubuhan pian taduduk-duduk di bawah, ulun taka atas sedikit, minta maaf. Soalnya disiapakan pang nah, panjang, handak duduk di mana lagi nang ini. Nah, dimaafakan aja jar sidin, alhamdulillah. Dan juga lawan kepala desa, pian kalo kepala desanya. Nah, lawan kepala desa, mudah-mudahan jadi pemimpin-pemimpin yang amanah, pemimpin yang nantinya akan mendapatkan naungan, naungan yang di mana di situ tidak ada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan mudah-mudahan masyarakat yang ada di sini, ulun kada kawa menyebut namanya masing-masing, sebab kita ini kada pembagian BLT lah, kepala desa lah. Inggih, jadi kada disambati seikung-seikung. Kalau pembagian BLT itu bekiau. Si pulan, si pulan, si pulan, malam ini kita kada pembagian BLT, makanya ulun kada menyambat masing-masing namanya. Tapi walaupun namanya kada disebut pada malam ini, tapi insya Allah dan ulun yakin malam ini nama kita disebut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Percaya kada pian? Hah? Nah, kalau ya kada percaya. Di dalam hadis Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam menyebutkan, "Ma min qaumin," tidaklah satu kaum, tidaklah satu kelompok, yajtami'u, yang berkumpul, an yadhkurunallah, yang menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala, menyebut nama Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, illa haffathumul malaikah, kecuali kaum itu, kelompok itu dinaungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan malaikat-malaikatnya. Melihat kada kita malaikatnya di atas nih? Melihat kada? Jangan unggut-unggut aja pian. Melihatkah kada kah? Amun pian melihat, nah, hebat lagi. Ulun ja kada melihat. Ulun kada melihat. Tapi mungkin aja ada nang melihat di sini kan. Jangan sampai terlihat malaikat maut pian, bahaya tuh. Inggih, mun terlihat mata malaikat maut, mata malaikat maut aja bisa maulah pingsan. Apalagi sampai dicabut sidin. Senyum aja sidin. Takutan kita. Malaikat maut. Ini kehandakan dimasuki malaikat, malaikat maut ja nang kada hakun nih mah. Bubuhannya nih sama aja ulun jua. Mau kada mau ai kena tuh mati, tetap mati. Handak nang anum kah, handak nang tuha kah, tetap mati. Nang kemana aja pian handak bukah kemana aja, kada kawa basembunyi kemana aja, tetap mati. Kebal kah pian, tetap mati. Pian jagonya aja kabal, taguh pian nih. Alhamdulillah jar sidin, aku nih nah jimat dijulungi arwah si anu. Nang menjulungi aja arwah sudah. Mati. Sama mati jua, samuaan akan mati. Jadi malam ini kita dilindungi oleh malaikat rahmat, malaikat kasih sayang yang mana Allah utus untuk kita pada malam ini. Mudah-mudahan Allah mantapkan hati kita untuk memuji baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ulun kada panjang malam inilah, 10 menit aja, tapi kali 10. Wah, kalawasan ini. Oh, kali 20 biar maajab ulun. Itu membunuh kita. Sampai di mana tadi? Illa haffathumul malaikah. Malam ini kita dilindungi oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala, dinaungi oleh malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Wa ghasyiyathumur rahmah, dan kita mendapatkan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Wa nazalat alaihimus sakinah, dan Allah berikan ketenangan di dalam hati kita. Jadi kalau hati galau, gundah gulana, banyaki menyebut nama Allah, banyaki menyebut nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jangan pasang status. Galau lawan laki, pasang status. Galau lawan bini, pasang status. Kaya apa kaya itu? Status haja. Iih, kawan menangkap bagus. Pas kawan menangkap kada bagus, mun nang kaya itu laki kubuang, Luh ai. Bah, iya am. Camuh ngini. Ada lagi nang mahabui nang laki jua masang nah. Dihabui babinian nang lain. Mun ulun kada nang kaya itu lawan laki. Bah, iya, menyambung. Samalaman bachattan aja nang ini. Akhirnya apa? Rusak. Adukan dengan Allah, sebut nama Allah, ada hutang minta dengan Allah. Mudah-mudahan yang ada hutang dilunaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wah, di muka sini kancang. Kancang angin aminnya. Wah, iya am. Lunas kalau sudah anu kendaraan. Pina kancang angin, angin. Nang belum babini, mudah-mudahan lakas babini. Nang belum kawin, nang belum kawin aja nang baamin nih. Nang sudah kada usah nambah, oh, banyakan. Nang saikung aja kada tapi tungkusi. Saikung bini, anak tujuh sudah. Apalagi bertambah saikung bini lagi. Wah, iya, 14. Hutang betumpuk ke mana-mana. Alhamdulillah ja pang. Nya banyak hutang nih pian, bagus saja jua diingat manusia. Manusia mengingat kita. Tapi pang mbah sudah mati lucut. Mbah sudah mati lucutnya. Pas di dunia nyaman aja masih, enteng-enteng aja. Kawa aja bukah ke mana-mana. Tapi mbah sudah masuk ke dalam situ, nah, batamuan kita aja malaikat. Ikam nang banyak hutang semalam, disasahi ke sini, bukah ke sini, disasahi ke sini, bukah ke sini. Sini ikam batamuan. Mau kada mau ai, mau diapakan lagi sudah. Handak bukah ke mana kita? Nang wadah nang halusan nang itu. Tinggal jajak, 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 jajak. Dikuit sidin lagi nah. Nya kada bahabisan sampai kiamat. Jadi yang banyak hutang, yang ada hutang sedikit aja, ya begamatan, begamatan. Jangan bukah begamatan. Bayar begamatan. Jangan bukah begamatan. Kalau bukah begamatan ini uyuh kita. Cuman nang banyak hutang kita ini lawan Allah Ta'ala. Ini nang banyak hutang. Napas ni nah modal dijulungi oleh Allah Ta'ala. Kesehatan ni nah modal yang Allah julungi. Tapi kadang dilalaikan. Santai aja sambil mengopi, bedom. Wah, iya am, ini sedap ngini. Kada apa-apa handak bedom, tapi habis sembahyang Isya. Ini mulai adzan sampai handak adzan subuh. Bah. Jar malaikat ngini, babila Allah Ta'ala ini menugaskan aku mencabut. Menunggu aja sidin tuh. Nunggu ja, nya ada cabutan halus, cabutannya tuh ada. Itu dikhususkan untuk para nabi, bubuhan nang solehin. Halusnya pun, kata baginda Nabi Muhammad, pencabutan nyawa itu nang kayak disayat-sayat pedang, itu halusnya sudah. Percaya kada pian? Sakit itu tuh. Percaya kada sakit tuh? Amun kada percaya, pian bulik kena ke rumah nih. Nah, cacak. Pin sayati di awak, dites saja, kada usah dianu, sedikit sini aja nah, sakit kada pakai silet. Bilanya padih, nah itu jangan dicobai. Bilanya padih, banyaki beibadah aja lagi. Soalnya kematian itu pasti akan datang. Nang beibadah kada beibadah, nang sembahyang kada sembahyang, tatap mati. Masalah masuk ke dalam surga dan neraka itu Allah yang menentukan. Nang penting kita beibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Dan tidaklah Aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembah Aku, bukan bedum. Allah jar sidin mahantak, mahantak pakai Allah lagi. Pas tersalah gantung, astagfirullahaladzim. Nah, beistighfar pulang sidin. Luar biasa sidin nih. Bedum aja ingat lawan Tuhan, kaya apa sembahyang. Tapi jangan dicobai. Kalau pina pas waktu itu Allah mencabut, malaikat lewat tekait. Padahal kada sengaja, tekait aja nah. Pas kita bermaksiat, pas kita bermaksiat atau mengijipi bebinian. Nah, mengijipi bebinian nang kaya ini, malaikat maut lewat tekait, kada sengaja jua. Nah, minta maaf jar malaikat. Kalau pina, sebab kita kada ketahuan, mungkin aja, mungkin aja bulan Maulid ini, bulan Maulid ini kita bisa nih sama-sama. Mungkin yang akan datang kita kada ketahuan siapa nang terdahulu. Pian kah? Sidin kah? Ulun kada handak menyambat ulun. Tapi nang kaya apapun, pian minta panjang umur tu tetap mati jua. Sampai di mana tadi? Wa nazalat alaihimus sakinah. Allah berikan ketenangan di dalam hatinya. Sebut nama Allah. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Menyebut nama Allah itu akan menenangkan kepada hati kita. Ada jua nang menyebut nama Allah itu mengakibatkan mengantuk. Tu ada jua. Tu ada. Ulun kada suah, kada suah ulun melihat nang di acara musik itu. Suah dulu pernah di muka wadah ulun tu bubuhannya bemusikan pengantinan. Melihat ulun tu kadada nang mengantuknya. Tu kadada nang mengantuk. Pas di majelis, nah tahu unggut-unggut sidin. Pas mengaji tahu mengantuk, padas mata jar sidin. Pas bekajian, bahataman, padas mata jar sidin. Nah, kenapa? Sebab di situ setan kada handak kita ini menyebut nama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi di situ setan kada mampu seikung bakiauan lawan kawan, ku kada tahan jar membawa nang itu, maulah mengantuk. Nya tiga senjata setan nih, pian duduk di sini nih, nah, tiga. Pian nih mulai rumah misalnya nih, awak uyuh, begawi kalau siang tadi, awak uyuh handak ke sini. Kita paksakan masih handak ke sini nih. Nah, jar setan nih, kada kawa. Tapi tetap didatanginya kita ke sini, nang kaya apapun. Supaya kita ini kada mendapatkan apa-apa. Duduk kita di sini. Setan tuh membawa tiga. Jelas ya, Kacil? Mang. Amun kada jelas, salahkan mic-nya. Nang pertama itu apa tuh, paku. Setan ini membawa senjata paku. Jadi dicucuknya, minta maaf lah, di pantatnya nih nah. Jadi nah, baangkat batis, baangkat batis. Kepanatan. Itu cucuk setan tuh. Jadi bila pina panat, tahani aja pian. Ditahan-tahan gitu aja sudah. Baca aja auzubillah. Eh, jangan diganggui kayak itu, tapi jangan kuat. Kena timbul kawan tersinggung. Tuh paku sebuting dicucuknya pantat kita. Nang kedua tepung, gelapung. Kalau wadah ulun kada paham gelapung tuh tepung. Ini diandaknya di mata. Nah, mengantuk mata kita. Apalagi pas membaca maulid. Pina maayun nang membaca. Nang di higa maayun jua nah. Maayun jua nang di higa. Nih senjata nang kedua. Senjata nang ketiga itu madu. Itu diandaknya nih nah di muntung kita. Ini nang di muka bebacaan, nang di belakang bakisahan. Ini nang kaya itu. Ma, bagusnya baju. Di mana lo? Wah, di Shopee jar sidin. Malah ja, pesanakan pang aku sebuting. Ini di muka membaca pahina. Di muka ini membaca pahina. Timbul kada sadar sidin, kiam kah sudah. Jadi simak baik-baik, ansitu wastami'u wa ati'u. Ansitu itu sebetulnya kada gasan di Jumatan aja. Ansitu ini diam, tenang. Wastami'u, dengarkan, simak bagus-bagus. Paham kah? Kada kah? Paham kah? Kada kah? Tetap dapat pahala. Lanjutkan nih. Ini kada begayaan nih, panjang sih. Tahan ja kah? Jangan nang kaya itu. Jangan nang kaya itu, Mang. Ih, lucu ta. Wa ati'u, dan amalkan. Amalkan apa yang sudah kita dapatkan. Apa yang sudah kita dapatkan itu diamalkan. Nah, kemudian wa dzakarahumullahu fiman indah. Allah akan menyebut nama kita, nama kaum yang duduk menyebut nama Allah ini, menyebut nama baginda Nabi Muhammad itu di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disebutkannya dengan siapa? Dengan bubuhan malaikat. Ini si Fulan baca maulid, si Fulan menyebut nama Nabi, si Fulan bin Fulan itu menyebut nama Allah, akan disebut oleh Allah, akan dibanggakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mungkin mengatakan bangga punya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bangga kada pian punya Nabi, Nabi Muhammad? Cinta kada dengan Nabi Muhammad? Tapi pian tanyakan ke dalam hati bubuhan pian, Nabi itu bangga kada punya umat nang kaya kita? Iya kalo? Nabi itu cinta kada lawan kita? Apa cinta itu kepanjangannya lah? Ulun minum dulu lah. Ya kalo? Umpamanya mobil itu bensin. Bib, minta maaf, Bib lah. Iya, assalamualaikum kedua belum, Bib, nah. Mana kopi, mana susu nih? Pon, oh, susu kah? Wah, paham mana sidin. Manis banget ih. Ini sebetulnya kada perlu jua nang terlalu manis, yang penting setia. Iya kalah. Tahu apa acil nanti. Cinta, C-nya itu adalah apa yo, bubuhan pian? Cahaya. Ini perlu dicatat nih, kawa diulah status tuh. Jadi kalau handak maulah status, tapi jangan tertinggal nama ulun di bawah. Cahaya, I-nya itu indah. Kemudian N-nya Nabi Muhammad, T tetap, A-nya abadi. Cahaya indah Nabi Muhammad tetap abadi. Hayyun bila hubbin kassama bila nujum. Hidup tanpa cinta itu bagaikan langit kada babintang. Kada bercahaya pian, langit kada kabintang nih. Kada bercahaya. Siapa nang kada cinta kepada baginda Nabi Muhammad di dalam hatinya, hatinya kadada cahaya, kada bercahaya hatinya. Jadi kalau handak hati kita bercahaya, maka ucapkanlah, apa, sebutkanlah, tanamkanlah kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sebab kecintaan kepada baginda Nabi Muhammad itu adalah menandakan kecintaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwan kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, di dalam ayat Allah menyebutkan, berarti kalau ayatnya panjang lagi pian. Kalau tersalah, padahi aja. Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah. Katakan, wahai Muhammad, katakan, wahai Muhammad, kepada umatmu, jikalau kalian mencintai Allah, cinta kalau kita dengan Allah nih, jikalau kalian cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikutilah aku, ikutilah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yuhbibkumullah, maka kalian akan mendapatkan cintanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mencintai baginda Nabi Muhammad kada semudahnya dengan lisan, wajib dengan amaliyah-amaliyah yang ada. Seandainya doa-doanya kada hafal, ulun ada bawa buku doa tuh. Amun seandainya hafal, alhamdulillah. Kada hafal sama sekali, paling kada pian mengamalkan dengan gerakan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Contoh, minum dengan tangan yang kanan. Itu salah satu contoh. Bacaannya kada ingat atau kada tahu sama sekali, apa doa minum lah? Nah, ungut sidin. Baca bismillah aja. Bismillahirrahmanirrahim itu doa minum. Kalau doa setelah minum itu terpanjang pang sedikit. Nah, kemudian kalau seandainya kita masuk ke dalam masjid pakai kaki yang kanan. Kalau seandainya doanya kada hafal, berjalan ke masjid misalnya dimulai dengan kaki yang kanan dengan bismillah. Kalanya doanya kepanjangan, misalnya baca Allahumma inni as'aluka bihaqqis sa'ilina alaika bihaqqil raghibina alaik, itu kepanjangan pian. Sampat aja hongko pian baca buku nah. Nah, tapi kada apa-apa. Nah, itulah yang diajarkan kepada anak-anak kita. Kita dulu hafalkan. Yang kada hafal tuh ulun ada bawa itu tuh. Diamalakan. Kenapa? Akhirnya apa? Setiap hari kita dengan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam bapadah cinta, tapi maangkat gelas tangan kiri. Nah, adalah pian suah melihat. Nah, makan wadai sambil di jalan. Nah, aja sidin, santai aja. Nah, paling kada kita cinta, mengaku cinta kepada baginda Nabi Muhammad, ini adalah gerakannya. Memakai baju misalnya, memakai baju, masukkan dulu tangan nang kanan. Masukkan dulu tangan nang kanan. Memakai tapih misalnya, masukkan dulu batis nang kanan. Baca doa, alhamdulillahilladzi kasani hadza wa razaqanihi min ghairi haulin minni wala quwwah. Ini doa makai baju. Jadi kalau setiap sesuatu itu sebetulnya kebanyakan itu pakai bismillah. Kalau seandainya kita mau mulai, ini ke mana-mana ulun ini bekisah nih, ulun ini sebetulnya kada berceramah, kada bekisahan aja lah. Soalnya pas ada beliau di sini, ada Habib di sini, ulun singgah. Mungkin malam ini ulun langsung lanjut habis ini nih perjalanan. Tah bojek kah apa, kada paham jua ulun nih. Boleh tulaknya nih. Jadi semuaan apa yang kita gawi itu dimulai dengan bismillah. Handak bagawi pakai bismillah, handak apapun pakai bismillah, kecuali cuma dua nih. Dimulai dengan alhamdulillah. Yang pertama, pada saat khutbah Jumat. Jangan berbismillah, alhamdulillah situ. Sebab rukun sholat Jumat itu ada lima. Yang pertama alhamdulillah, kada ada bismillah. Nah, ini yang pertama pada saat khutbah Jumat. Yang kedua, ini pada saat kita memakai baju. Itu pakai baju, pakai alhamdulillah. Kemudian melepas baju, pakai bismillahilladzi la ilaha illahu. Kepanjangan, bismillah aja. Tapi jangan tangan kanan jua melepasnya, sebelah kiri kita melepasnya. Ini mengamalkan sunnah baginda Nabi Muhammad. Sebagai tanda bukti cinta kita kepada baginda Nabi Muhammad, amalkan sunnah-sunnah yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ketika itu tabi'in melihat salah satu sahabat baginda Nabi Muhammad, salah satu sahabat baginda Nabi Muhammad ini lewat di jalan itu pasti menunduk. Padahal kada ada apa-apa pian. Setiap lewat di jalan itu pasti nunduk. Akhirnya tabiin ini bertanya, betakun, "Kenapa pian ni bila lewat sini menunduk? Padahal ulun melihatnya kada ada nang apa-apa di situ." "Dulu ketika aku masih dengan baginda Nabi Muhammad, dulu ada pohon di sini yang menghalangi jalan, kemudian baginda Nabi ini lewat sambil menunduk. Nah, walaupun pohonnya sudah ditebang, walaupun pohonnya sudah ditebang, aku melihat, aku ingin mengikuti apa yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam." Sampai ke situ pian maumpati. Nah, ikhwan kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, sampai yang ke sejam, Bib. Bujur, Bib. Ulun tadi di sini pada sini sejam ja sidin. Pah, ja ulun nih. Awasan. Nah, cinta kepada baginda Rasul ini harus dengan usaha, wajib dengan usaha. Nah, kemudian manusia-manusia atau umat-umat yang mengikuti baginda Nabi Muhammad ini jangan berharap tenang lah, pasti banyak dengan ujian-ujiannya. Sudah janjinya Nabi sudah. Asyaddul bala al-anbiya, summal amsal fal amsal. Paling dahsyatnya ujian itu adalah ujian para nabi. Kemudian dia yang handak maumpati para nabi. Nah, sidin membuka sudah pembukuan nih. Ya sudah. Jadi siapa nang handak mengikuti para nabi, maka dia akan diberikan oleh Allah itu sebuah ujian. Banyak ujian-ujian nanti nang akan dilewatinya. Banyak ujian-ujian yang akan dilewati oleh umat yang mengaku cinta kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ketika ujian ini dia sudah melewatinya, maka insya Allah dia akan selamat dan insya Allah akan mendapatkan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ikhwan, kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai umat yang selalu mengamalkan sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan Allah jadikan kita sebagai umat yang selalu menyebut nama Allah, menyebut nama baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, baik itu di dalam lisan kita ataupun itu di dalam hati kita. Allah tanamkan sebuah kecintaan kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam sehingga mantap jasad ini untuk beribadah kepada Allah. Allah jadikan anak-anak kita anak yang saleh dan salehah. Allah ampunkan segala dosa-dosa kita, dosa-dosa kedua ibu bapak kita, semua dosa-dosa kaum muslimin dan muslimat. Allah jadikan jasad ini menjadi saksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kita pernah mengikuti acara Maulid Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mematikan kita dalam keadaan husnul khatimah dan dikumpulkan dengan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di tempat yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ikhwan, kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ulun tutup, ulun handak bepantun, bolehkah? Jar pian kada boleh, tatap ulun sambat. Weh, soalnya kan mic di tangan ulun masih nih. Mandi malam di tengah kali. Ha, mantap ja sidin. Belum habis lagi. Kalau pina tuh salah. Mandi malam di tengah kali lebih enak kalau mandi berdua. Kalau bubuhan pian kena meundang Habib Mirza lagi, jangan lupa undang ulun jua. Pas dah kah? Buah tomat, buah salak, buah semangka, buah pisang. Itulah nama-nama buah. Nah, ketawa bedahulu sidin. Ulun mohon maaf kalau seandainya ada kesalahan, kekhilafan, mungkin ada nang menyinggung bubuhan pian, tah itu sengaja kah, kada sengaja kah, tu bubuhan piannya lagi nang maanggapinya, ya kala. Sebab ini bukan singgungan, sesungguhnya ini adalah yang ulun ketahui, apa yang ulun dapatkan. Mudah-mudahan kita semua bisa mengamalkannya masing-masing. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Demikianlah tadi ceramah agama.